Merhaba arkadaşlar, bugün Kartepe'deyiz. Değerli arkadaşlarım Buse ve Melisa ile kayak yapmaya geldik. Buse? Şimdi yeni kayak yapmayı öğreniyoruz. Birazcık acemilikler var. Sanırım bugün güzel bir gün geçmesini diliyorum. İnşallah güzel bir gün olur. Şimdi kayak yapmayı öğreneceğiz biraz. Biraz zor bir şey gibi ama basit bir şey. Evet, biraz pisti yarıladık. Aşağı iniyoruz şu an, inmeye devam ediyoruz. Yoğun bir kar yağışı olmasına rağmen eğlenceli geçiyor. Melisa da burada. Gözlükleri takmamız lazım. Oo. Ve efsane soğuk şu an. Niye çıkardınız ayağınızdan? Dinlenelim dedik ya. Hadi iyi dinlenmeler olur. Aynen. Ne düşünüyorsun? Kaymak çok zor. Yalnız kombinleriniz de güzel ha. Aa, bindik şu an. Göremiyorum. Rüzgar da var bayağı yoğun. Ama Gözlüğümde bu yaptı. Gözlüğümde de göremiyorum. gözlük hiç gözükmüyor da saç baş yağdı arkadaş ya. Bu sene benim çok yakın bir arkadaşım. Her sene kayak yapmaya geliriz. Biraz manzara göstereceğim size. Melisa bizi yukarıda bekliyor. Melisa bizi bekliyor. Beklerken onu çek çünkü bitmiş durumda. Seni çekmen lazım. Ben çünkü direkt ayağımda kayaklar olduğu için arkadaşlar direkt kayıp gideceğim ben. Aa ben nasıl çekeyim? Gazimiz var bir tane. Elimizde. Sakatladık arkadaşı. Bitirdik yani şu durumdayız. Kötü durumda. İbrahim çok kaydı, onu kaybettik bir ara. Bir kaydım var ya. Yani ben diyeyim 100 kilometre, siz diyeyim 80 kilometre mi? Bilmiyorum, çok hızlı kaydım. Ve böyle bir uçtum. Eyvah dedim, Allah Melisa hakkına ver. da onu yakalamaya çalışırken düştü ve Sen neyle yakalamaya çalışıyorsun? belki vardık yani daha Ama değer vermiyor musun? Bak. Alayım. Yemeğe gidiyoruz. Demirden sonra. Öyle bir vurgun olmaz. Ezber bozulsun artık. Sözler bu. Soğuktan vurdum. Beraber gidip aldınız. Soğuktan. Beni çekiyormuş gibi yapıyor. Ne? Buradaki ölüştürücü şeyler maalesef. Ama bu da tutuyor. Evet, sıcak istiyor. Ne bekliyoruz? Salsa yapıyoruz. İkimiz de salsa ders aldık zamanında. Ama şu an şu ayakkabılar bizi çok engelliyor. Nefes ver. Buse'm. Bir daha. Zıplayamıyorum kızım, bu ayakkabılar çok ağır.
1, 2, 3. Abi. Orada fotoğrafçı var. Bana çektirmiyorlar. Kendileri fotoğraf çekiyorlar. Evet. Terzi kendi sökünü dikemez diyorlar ya. Şimdi benim hiç güzel fotoğraflarım çıkmıyor ama bunların hep güzel fotoğraflarını ben çektim. Manzara yok yani böyle ağaçları görseydik. Ve gerçekten Çok sis var. çok sisli olmuş Bilmiyorum ne ya. yapacağız. Doğa görseydik. İbucuğum. Hadi öp. hep aramıza sen giriyorsun. Evet sen giriyorsun. Bana poz ver. Melisa! El salla, el salla. En sevdiğim şey bu oldu. Kuş bakışı. Bu alete binmek muhteşem bir şey. Yaklaşıyoruz. Korktu korkma. Atlayayım mı? Atlayamadım. Güzel bir yere mi çıkıyor acaba burası? Tepeye çıkıyor yani. Tepeye çıksa ne olacak? Sis var orası. Ama olsun kaybolur. Ben de kaybolmak istiyorsun. Yok Melisa da olsun. Ya sen niye giriyorsun bizim aramıza? Bugüne kadar hep aramıza giriyorsun yani. Şuraya dokundum. O kadar soğuk ki ellerim şey oldu. Yapıştı, zor çıkardım. Şimdi korkarak dokunuyorum. Şu an çok sis var. O yüzden belki de güzel manzarayı fazla göremiyoruz ama bu alet gerçekten çok eğlenceli. Çok hoşuma gitti. Daha önce teleferiğe bindim ama bu biraz daha farklı bir modda. Kız. İyi kayıyorsun ha. Bu. Zaman geçmiyor. Valla ben şeydeyken, revirdeyken 2 saat geçti. Zaten geçmiyor. Mükemmel. Hoşunuza gitmedi mi peki kaymak? Ama senin pek bir gitti yani. Ya benim gitti. Ben çocuk gibi eğlendim aslında. Ben durmayı da öğrendim gerçekten. Yalnız Ben seni hiç kayarken gitmedim. Ateşini yolla bana. Korellerin içindeyim. bilmesen de Çalışman lazım. Daha çok çalışma. çalıştığım başka şeyler var. Ne bakıyorsun orada? Ne bakıyorsun? Önemli olan kendini sev. Kendine barış. Gülümse. Ve daima geleceğe bak. Mutlu günler çok yakın. İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar
karardı bir anda. Sen orada, benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda.